¿Qué onda? ¿Qué hace él? Aquí buscando un problemita que tiene este camión que no quiere encender, pero creo que ya lo encontré. Enfocamos los cables. Ya lo encontré, creo que esta línea no le está llegando power o creo que tal vez debe ser esta otra. Pero voy a seguir esta línea. Creo que va para acá. Creo que se ve un poquito quemada la línea, pero creo que se está dando el problema del starter. ¿No quiere encender o qué? No quiere encender, pero creo que reemplazando esta línea ya va a quedar. Pero la voy a seguir para meterle power. Tal vez el fuse está quemado. La voy a seguir. Y de hecho lo están vendiendo este camión. ¿Está en buen Sí. estado este? Si saben de alguien ahí que esté interesado en comprarlo, pues nomás llamar a 912-3547-46. Ya saben, llamen a ese número los interesados. Nomás tiene un problemita de que no quiere arrancar. Si pueden ver aquí las líneas, una que está media pelada, pero ahí va. Que no quiere encender, al parecer fue que se pasó de verga, ya encendió. Un poquito viejo, pero ahí se va. No Jala encend- mi perro.